Okay, Leit, servus beinand. Es is widder an der Zeit für e Oldschool-Schütt. Mir probieren's mit dem Wolfenstar von 2009. Ja, Leit, ohne große Umwege marschieren mir in die Kampagne. Und mir sperren die ganze Sach auf hart. Bring 'em on und ab geht's. 2 minutes until missile launch. All hands man your stations. General! General, we believe there is a spy aboard. Should we delay the missile launch on London? What? Spy! There's a spy on board! There he is! Open fire! Surrender! You will not escape that easily. What is that in your pocket? Show me! It's a bomb! Nein! Nein! OSA headquarters. This is Agent BJ Blazkowicz. Wake up the director. Tell him we have to meet as soon as I land. Agent Blazkowicz, come in. Your mission on the Tirpitz was a success, BJ. She's at the bottom of the ocean. Thanks, but I'm more concerned about that medallion I found. So are we. Dozens of specialists are studying it right now. What have they found out? Very little, but enough for us to move forward. The medallion's a symbol that was used by an obscure clan of mystics. They worship something called the Black Sun. Who they were was lost centuries ago when the group was killed in a cataclysmic event. Then, just a few decades ago, the symbol was adopted by the Thule Society, a German occult group that has a number of high-ranking Nazis among its members. No doubt some of them are part of the SS Paranormal Division. They are indeed, but even more intriguing than that are the crystals the medallion contains. They can only be found at one place on Earth, a city in Germany called Eisenstadt. We made contact with the resistance fighters of the Kreisau Circle there. They had some very interesting information. This is General Victor Zeta, a rising star in Himmler's paranormal division. In the last few weeks, he established a large operation in Eisenstadt. But what they're doing there is unknown. So you think the medallion was the result of Zeta's work? That's what we need you to find out, Agent Blazkowicz. Your orders are to travel to Eisenstadt, rendezvous with the resistance fighters, and assess the situation. Sorry to send you back into the field so soon, BJ, but you've dealt with this kind of thing before. You're the only man for the job. Not a problem. When do I get started? Immediately. Travel arrangements have already been made. The best of luck to you, Agent Blazkowicz. Thank you, sir. Pass auf, der Mister Blazkowicz auf dem Weg ins Ferienlager. Und wie später die ganze Sach angehört. Das hat die ganze Blut und der Nazi-Scheiß drin. Agent Blazkowicz? Ja. I'm Mister Carl Circle. Come with me. Your cover is already blown here. Ja, Kumpel, wer bist denn du? Ich soll mitgehen? Geh ma. Pass auf, was wird da angeboten? Oh, kennt mich du? Ich geh lieber. Ein schlechtes Omen. Quickly, down here. We have Kreisau agents waiting on the other side. Verfolgen Sie. Hamburg 44. Ja und? Soll ich durchspringen? Springst du mit? Eher nicht, oder? Er ist dabei. Schnell! Wer ist sie? Pass auf, wir crouchen. I don't know what you're talking about. Der Blazkowicz ist ein Profi-Croucher. Was the informant right? I don't know. Was there an American on the train? Yeah, but the Kreisau Circle got to him first. The Rosetta will be outraged. That's why we have to find the American. Take your squad and search the empty house. Pass auf, damit wir sprinten, ja gut. Bisschen Tutorial, damit du auskennst. So, jump ich, gell? Und dann spring ich genau zu dem Bierfassel, praktisch. Geht schon mal gut los. Agent Blazkowicz, I'm Eric Engel. I work with the Kreisau Circle. Mister Engel. Listen, we don't have long. There are Nazis fanning out through the station. Somehow they know about you. But we can't leave yet. Turns out we've been handed an opportunity. A special operations train carrying experimental weapons is sitting at platform 1. I hear you're up for a little diversion, so grab some weapons from this table and fall in. Oh, once you're in town, you can get more ammo and upgrades at the black market. Ja, und? We need to get moving before you're seen. Grab a weapon and let's go. Gut, my friend. Now come. The special operations train won't wait long. Also Engel möcht behaupten, du hast Probleme mit den Nazis. Und ich bin ein Arschloch dafür. Pass auf, was haben da für Andenken? Was saufen die da? Schilder's Weinberg. Aha. Knallt das? Try it. It's too dark. I can't see a thing. Oh. Go inside and look, Dummkopf. Herr General, außer da. Wir haben geschlossen. Good shooting. Ja, was ist da los? Und hinter die Theken jetzt, diese Surfer. Mann, schießt doch scharf, würd ich sagen. Good shooting. Guck, guck, lebst du noch? Hey, fix dich mal weg da. Du Heiliger. Ich glaub, die wollen uns ernst. Das hab ich schon da mir, oder was? Komische Freund. Eine Granate gefällig? Throw a grenade and let's move. Voll schön. Und Querschläger. Good shooting. I need to reload. Give me suppressing fire. Pass auf, der Bruder da hinten. Der noch lästig, schon, oder? Jung, außer. Die Sau. Alter, wie ist der brav schon, oder? Er streckt die Beine von sich. BJ, we must hurry if we want to block that train. Moment. Ich brauch den Krempel. Weil wenn ich das richtig verstanden hab, dann brauch ich Kohle. Für meine Upgrades. Die Kohle muss ich erst mal zusammenkratzen. Da drin? BJ, why are you standing around? Nazi-Gold, jawohl. Der fix, wer mault da rum? Der Engelbur? Die kniet ja an jede Ecken. What are you waiting for, BJ? We have a train to block. Let's see how you fare at demolitions, BJ. Destroy that locked door. Demolition? Mein Spezialgebiet. Mit Dynamit gege die Dier. Hätt ich net übertrieben. Get down! Take cover! Ich mein, ich kann eintreten. Freunde, vorwärts Marsch. Geil, Karabiner. Good shooting! Grenade out! Die Granate, okay, lieber. Komm, Laterne. Ich geb mich unter Hänge. Der schluckt die weg. Der hat so eine Drecksbombe gehabt. Vorsicht, Granaten. Oh ja. So, schun, hast du wieder Ruh? Schun, oder? Fürs Erste. Pass auf. Er hängt do drum, schun, gmittlich. Buben, schaut naus, habt ihr's grad gesehen? Ich brauch e bissel Klargeld. Jawohl. Da kommt er vor wie so ein Suchhund. Der sucht nach Gold. The American. Him down! Take him! Ja, Mann, du schaust aus, geht's hier. Der will mal was dabei, den Deppen markieren. Hold on! Get behind something! Was spricht der da? Brand. Was is das, was denn? Chinesisch. Verstehen grad die Nazis. Everyone move! Vorsicht, Bierfassel! Nice shot! Take cover! Oh, du dumme Sau, du. Er wollt mir die Granate in die Schnauze schmeißen. I need suppressing fire! Don't let them flank you! That's the train. We're running out of time. Mit der Plan. Attention! Be on the lookout for an American spy. Stop him at all costs. Kämpft für Führer und Volk. Oh, nimmer lang. Keine Moneten? Ja gut. Pass auf, zur Sache. Wer nervt da? Get down! Hands up! Get down! Get up! Vorwärts! Wo ist der? Wer wütet hier? Da drunten? Du, so, mir kennt du aus. Weil er so rumspringt. Kreisau Circle agents spotted at platforms 3 and 4. Stop them at Wo ist das da? Moment, hab schon gesehen. Das Gold der Nazis wandert in meine Taschen. Habt ihr das gehabt? Sehr gut. There's an MG32 machine gun blocking our path. Let's take it down. We can't let them keep us pinned down. Also mit den Granaten geiht die nix. Nein, gar nicht. Here they come. Be ready with the MG42. Agent, we need you defending us with the MG42. Granate, die schaut aus. Direkt dran. Nice job. Keep it up, BJ. Keep it up, BJ. Well done. Wo treibt der Engel da mit seinen Bomben? Hat aber gar nichts. Keep it up, BJ. Sir, the bomb's been activated. Aktiviert? Ganz schlecht. Find cover. Dieser Bombenbastler. Ui, was ist das? So, flieget, ihr Leichen. Mein Bruder, geht er noch gut? Lebt er noch? Ich glaub, dem tut's Kreuz weh. Don't worry. He's wounded, but I'll deal with it. Ja, warte mal. Meet us at the Kreuzhaus safe house. Check your map for the location. Bei der Munition, die ich brauch. Sind wir da nicht hinten? Da sind wir, Engel. War das nicht ein Umweg? Oh Gott, wie sprinten der. Blazkowicz humpelt. Also Engel, da den Doktor rufen. Schaut schlecht aus mit dem. Pass auf, eine Anomalie, oder wie? Was tut der Robert? Du Depp. Er fliegt da rum, fliegt einige weg. Da drischt er den Tischstock. Okay, fliegende Nazis. Das hätte ich grad so. Nee, Schütze schon. Go, go, go! Geh her da. Have you seen him? Da kam er geflogen. Wo ist er geflogen? War er das? Nicht, oder? Der war schon hier. Warte mal, warte. Eine Granate. Da stehen sie wie die Hunde schön. Die wollten bedient werden. Brauch den Tennisschläger. Dann schieß ich zurück. Oh, Scheiße. I need a medic! Scheiße, erschossen. Die erste Pleite haben wir schon erlitten. Die zweite folgt sogleich. Du, so, kann ich speichern? Nicht, gell? Jetzt wird, wir kämpfen von Checkpoint zu Checkpoint. Lass die mit um mich da. Schieß die Deppen um. Ein Gold. Pass auf, Granate da mit. Granate da mit. Dann blink schon. Da brennt, ihr Schweine. Pass auf. Du hast deine Pfoten verloren. Aber dem haben wir was besser. Der macht doch den Spagat, sieh. Der Spagat-Nazi. Der Feind ist hier. Der geht jetzt. Der Feind. Come on, Agent Blazkowicz. Follow me.